Sibuk. Tahu atau bakso? Pagi jangan. Hah? di. Iya, saya kebetulan. Permisi, Bu. Apa ini tahu atau bakso? Tahu atau bakso? Tahu, bakso. Nakasih gratis kok, Pak, sampai jam 10 malam, toh? Iya. Tidak. Gampang ini kalau jadi ini. Hah? Baru ke anu. Iya, saya bilang, iya.